Hepinize merhaba. Böyle bir 5 litrelik su kabım var ve bundan kolay saksı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum ve sonra içine de fide dikeceğiz. Evet, başlayalım. Yani su şişemin ortasını bulmaya çalışıyorum. Yaklaşık şuradan olabilir. Birazcık delik açıyorum. Makasla kesiyorum. Çok kolay kesiliyor. Çok rahat. Bakın bu şekilde. Ve saksımın altından delikler açıyorum. En dip tarafından. Bazıları buradan delebiliyor. O da olabilir. Ama ben farklı yerlerden su dağılımının olmasını istiyorum. Evet, farklı yerlerinden 5 tane drenaj deliği açtım değerli çiçekseverler. Bakın. Biraz bu deliğe yakın ve bu kenarlarına yakın. Şimdi bunu toprakla dolduralım. Toprakla doldurdum. Bakın drenaj yerlerini görüyorsunuz, deliklerini. Şimdi buna fidemizi dikelim. Evet, daha önce ben domates fideleri dikmiştim ve bunun çekimini yapmıştım. Fideye de sere sahibi olan bir akrabamıza bu videoyu gösterdim. Ve çok sık olduğunu diktiğimi söylediler. Sizlerden de böyle bir mesajlar geldi. Ben şu pembe domateslerden birini alıp buraya dikeceğim. Bir tane pembe domates de hediye vereceğim. Bunu da şimdilik iki tane bırakacağım. Çeri domates ve köy domatesi. Bu yukarı uzuyor. Bu ise oturan toprak kadar bir delik açıyorum. Ve domates fidemi sadece içine batırıyorum. Ve buradaki koyu kısmı batırmıyorum. Etrafını kapatıyorum. Can suyumuzu da döküyoruz. Görüyor musunuz? Buradan aşağı akacak ve ben bunu çıkartıp hafif bu yukarıda hani kesilen yer biraz daha aşağıda şurada çıkartıp rahatlıkla suyunu da boşaltabilirim ve balkonunuz da pislemiyor, tertemiz. Evet, koydum arkadaşlar, bitti. Sizler de çok kolay bir şekilde fidelerinizi yetiştirmek için böyle su kaplarından saksı yapabilirsiniz. Hem balkonunuz batmıyor, temiz. Bir de şunları göstermek istiyorum size. Bir 2 hafta olmadı yanılmıyorsam. Tohum fide demiştim. Bakın bunlar filizlendi. Yarı yarıya farklı tohumlar koymuştum. Bakın bu taraf çıktı. Bu taraf henüz çıkmadı. Hüsnü Yusuf ve karanfil tohumu vardı bunda. Ara ara bunları da çekimlerde göstereceğim size. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.